กรรมในทางพระพุทธศาสนา Suriyo อันว่าพระสุริยะอาทิตย์เจ้า Astaṅgamito ได้เสด็จลับดอย กายเมืองแม่ริม ไปทางทิศตะวันตก ผ่านด้วยไปสามสี่ม่อน รัตนประภัฏฐา ม่อนดอยแก้ว สุวรรณประภัฏฐา ม่อนดอยคำ สุเทวประภัฏฐา ม่อนดอยสุเทพเจ้า ม่อนความร้องของพ่อครูหลวงอลังกา เมืองแม่ริม บัดนี้จะประกอบพิธีมังคลาภิเษก พุทธาภิเษก เถราภิเษก เทวาภิเษก อบรมสมโภชพระพุทธปฏิมาประธาน ประจำศาลาปฏิบัติธรรม วัดรัตนารามต้นแก้ว ตำบลริมใต้ เขตเทศบาลตำบลแม่ริม อำเภอแม่ริม จังหวัดเชียงใหม่ เจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ จุดเทียนชนวนตั้งมั่น ขอเรียนเชิญคุณธนันทร กุลอินทร์ รัตนมหาภาสิกา เจ้าภาพสร้างพระพุทธรูป ขึ้นจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย ขอเรียนเชิญคุณธนันทร กุลอินทร์ ครับผม ที่ไหนครับ มีโบสถ์นะครับ เชิญท่านจุดเทียนเนอะ ศรัทธาประนมมือเงียบ ระงับหาปากไปเดินดูกัน ท่านเจ้าภาพจุดเทียนเล่มที่ 1 บูชาพระธรรมแห่งพระพุทธเจ้า บูชาพระวินัยแห่งพระพุทธเจ้า ธูปสามดอก บูชาพระบริสุทธิคุณ พระปัญญาคุณ พระมหากรุณาธิคุณ แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ใจดีคือพระพุทธ ใจบริสุทธิ์คือพระธรรม ใจงามคือพระสงฆ์ พระพุทธช่วยนำ พระธรรมช่วยแต่ง พระสงฆ์ช่วยแจ้ง ตัวเราคือแหล่งทำแต่ความดี ท่านกราบพุทธปฏิมาประธานแล้ว ลงมานั่งที่จุดใดจุดหนึ่ง อาจารย์เกรียงไกร เจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ ประเคนขันขอศีล ที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ด็อกเตอร์ ตามธรรมเนียมปฏิบัติ ณ บัดนี้ สาธุ พ่อแม่ศรัทธาสาธุชนประนมมือ ตั้งจิตให้ใส ตั้งใจให้ดี บารมีธรรมจะบังเกิด บัดนี้เราจะไหว้ยังพระโบสถ์ พระบาท พระธาตุ พระธรรม พุทธปิมปาสารูปเจ้า องค์เก่า องค์ใหม่ องค์ใหญ่ องค์น้อย อันถาปนาตั้งไว้ยังทิศทั้งสี่ อุตตรหนเหนือ วัดพระธาตุจอมแตงศักดิ์สิทธิ์ บุพหนวันออก วัดพระนอนขอนตาล ลัทธิวันศักดิ์สิทธิ์ dakkhiṇa หนไตร พระนอนขอนม่วงศักดิ์สิทธิ์ pacchima หนวันตก พระบาทสี่รอย เมืองกั๊กแม่ริมศักดิ์สิทธิ์ majjhima ตรงกลาง วัดรัตนารามต้นแก้ว ฐานันตรพิเศษ แห่งเมืองแม่ริม ณ บัดนี้ กราบหนึ่ง กราบสอง กราบสาม ได้กล่าวคำปู๋จาไฟไหว้พระ ตามแบบเบ้าโบราณล้านนา เจียงใหม่แม่ริม ต้นแก้วบ้านเรา พร้อมกัน ณ บัดนี้ Iminā sakkārena buddhaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena dhammaṃ abhipūjayāma. Iminā sakkārena saṅghaṃ abhipūjayāma. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā. Buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo. Dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho. Saṅghaṃ namāmi. ตั้งใจสมาทานรับศีล เป็นวาระที่สอง จากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณพระเทพวชิราธิบดี ด็อกเตอร์ เจ้าคณะภาค 6 7 ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดป่าดาราภิรมย์ พระอารามหลวง อำเภอแม่ริม ประธานสงฆ์ ได้เมตตาปันศีล เพื่อเราจะนำศีลนั้นมาประพฤติปฏิบัติต่อไป Mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Dutiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. Tatiyampi mayaṃ bhante tisaraṇena saha pañca sīlāni yācāma. เอาไมค์ถวายนะ Tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo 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 tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Pāṇātipātā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Adinnādānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu micchācārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Kāmesu cārā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Musāvādā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Surāmerayamajjapamādaṭṭhānā veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Imāni pañca sikkhāpadāni. Sīlena sugatiṃ yanti, sīlena bhogasampadā, sīlena nibbutiṃ yanti, tasmā sīlaṃ visodhaye. Sādhu, sādhu, sādhu. เจ้าหน้าที่เทียนชนวน จุดเทียนชนวนตั้งมั่น หน้าพระพุทธปฏิมาประธาน เราจะจุดเทียนเล่มที่ 1 ชื่อว่า พระพุทธวิปัสสี ไหว้สา ท่านพระครูภัทรรัตนาภิรมย์ เจ้าอาวาสวัดรัตนารามต้นแก้ว จุดเล่มนี้ ณ บัดนี้เจ้า ศรัทธาพนมมือ เงียบนะครับ แล้วก็เทียนมาอยู่ตรงหน้า ตู้เทียนชัยตรงด้านใต้ ต่อไปจะจุดเทียนมหามงคลซ้าย ซ้ายมือของพวกเรา เรา แต่เป็นพระหัตถ์ขวาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เปิ้นฮ้องว่าบูชาพระคุณแม่ พระคุณแม่มี 12 คนโบราณเปิ้นเปรียบเทียบหมอน หมอนหน้าหก ด้านหนึ่งมีหก ด้านหนึ่งมีหก นั่นคือ 12 เจ้าคุณแม่ เขานอนหมอนหก บ่ใจ้หมอนเปิดกระเริ่มเพิ่มแล้วนะ หมอนหน้าหก ผ้าเก่าสีแดง เรียนเชิญคุณธนาดร กุลอินทร์อีกครั้งหนึ่ง มาจุดเทียนมหามงคลซ้าย บูชาพระคุณแม่ 12 เรียนเชิญนะครับ เพราะท่านเป็นรัตนมหาอุบาสิกา เจริญรอยตามนางวิสาขา ท่านยกมืออธิษฐาน แล้วไปนั่งที่เดิมครับ ต่อไปมหามงคลขวา ปู๋จาคุณป้อ คุณป้อมี 21 พ่อพัชรี พัชเชือนะ แต่ละท้องถิ่นฮ้องบ่เหมือนกัน พัชรี ดอนดอน แล้วก็เปิ้นยัดนิ้วนะ มันจะมีห้าพับ แปะมาในมัน พับหนึ่งมีห้าลูก ที่สองห้าลูก ที่สามห้าลูก ที่สี่ห้าลูก อะไรไปมันจะยาวหน่อย เป็นลูกที่ 21 มันจะมี 21 บ้านบ่ฮู้ว่ามีอยู่เนาะ อีแม่บางคนว่าเก่านะ เปิ้นยิบสลีมี 21 ดอก เปิ้นว่าเจ้าคุณป้อ ที่ได้นอนสลี ที่ได้นอนหมอน ดังนั้นบูชาพระคุณพ่อ ขอเรียนเชิญ พันตำรวจโท ณัฐกิจ อัจฉริยกุลเนาะ ถ้าผิดถูกสุมาด้วยนะครับเนอะ ได้จุดเทียนบูชาพระคุณพ่อ ท่านพันตำรวจโท ณัฐกิจ อัจฉริยกุลนะครับ เรียนเชิญนะครับ ยืนขึ้นนะครับ อธิษฐานจุดบูชาพระคุณพ่อ ต่อไปจะจุดเทียนนวโลกุตตรธรรมเก้าเล่ม ปฐมะเล่มหนึ่ง ทุติยะเล่มสอง ตติยะเล่มสาม จตุเล่มสี่ ปัญจะเล่มห้า ฉักกะเล่มหก สัตตะเล่มเจ็ด อัฏฐะเล่มแปด นวะเล่มเก้า เก้าคนขึ้นไปเนิ่น ขึ้นไปถามเทียนบนปู้น พ่อหลวงนพดล คำตรี ผู้ใหญ่บ้านบ้านต้นแก้ว คุณวิไล อุตตวิชัย แม่บัวผัน คำตรี คุณอัญชนา จิตสัทธคุณ คุณแม่นิพา ตรงสาลี คุณนิรพล ทองบ่อ คุณสมบูรณ์ สัตเทียบ คุณไพรทอง ศรีวิชัย คุณปรารถนา ก็คือโยมเปิ้ล ไม่ใช่นี่นะ เอาขึ้นไปเลย เก้าคนขึ้นไปเลยค่ะ เก้าคน คนเล็ก คนเล็ก พ่อหลวงนพดล คำตรี คุณวิไล อุตตวิชัย แม่บัวผัน คำตรี คุณอัญชนา จิตสัทธคุณ คุณแม่นิพานตรี ตรงสาลี คุณนิรพล ทองบ่อ คุณสมบูรณ์ สัตเทียบ คุณไพรทอง ศรีวิชัย คุณปรารถนา เจ้าอาวาสเขียนว่าโยมเปิ้ล เชิญเนอะ จุด อิ่มแล้วก็กลับมานั่งที่เดิม ต่อไปจะจุดเทียนธาตุทั้งสี่ เตรียมตัว ปฐวีธาตุดิน อาโปธาตุน้ำ เตโชธาตุไฟ วาโยธาตุลม ดินน้ำไฟลมอยู่กับเราเสมอ วันเวเนอะ เข้าทางเหนือออกทางใต้ อย่าไปออกคอนกรีต มันจะชนเสียครับ ทอดแทนเตียวหัวเข่าเด้อ พอพระเจ้าประสงค์พระนั่งอนาคตเดินหัวเข่าออกมา สำรวมกิริยามารยาทให้เรียบร้อย จะได้ไปเอาผ้าสิ้นผ้าขาวไปชนเสื้อผ้าเหลืองผู้เจ้าเด้อ อย่าเป็นบาปเป็นกรรม เพิ่นว่า หลวงพ่อเทียนทางไหนเด้อ จะมีพัดลมปิดครับ มันจะลุกพอๆ แปลงๆ มันงาม ปิดพัดลมนี่เนาะ มันปนกันฮ้อนเลยครับ พี่น้องมางานพ่อเพิ่น ตาสองตาคือพ่อเพิ่น หูสองหูฟังเพิ่น ปากหนึ่งปากมันลำมากเลยพ่อ อย่าไปอู้ อย่าไปเล่าความไป พ่อเพิ่นจะได้ฮู้ เพิ่นเนี่ยอันใดฮู้พ่อเพิ่น เดี๋ยวเพิ่นถามอีแม่ไปวัดเนี่ย บ่ฮู้เว้ย เพิ่นอีหยังบ่หามาแล้วเนาะ แม่ไปไหนมันไปเล่าขวัญอีแก้วไป เออ ก็มันเอาหกอย่างเงี้ย ครบหรือยัง ครบแล้วจะได้จุดเทียนธาตุทั้งสี่นะ ธาตุทั้งสี่ สี่คนเด้อ คุณพิมพ์ พระคนันท์ บุญญาธาดา คุณสุปรียา ภูลทาจักร คุณแม่สังวร ดวงคำ คุณแม่แสงล่า อินทบุรี สี่คน ขึ้นไปเด้อ ปฐวีธาตุดิน อาโปธาตุน้ำ เตโชธาตุไฟ วาโยธาตุลมเนอะ สี่ท่านขึ้นไปตามที่เจ้าหน้าที่จะบอกนะ ตามคนเล่มคนเล่ม แล้วก็ลงมานั่งที่เดิม ต่อไปจะตามเทียนห้าโกฏา ห้าโกฏาคือเล่มที่หนึ่ง เดี๋ยวก่อน คนจุดยังบ่บอกเลย อู้ประวัติก่อน เล่มที่หนึ่ง ปูจาคุณพระพุทธเจ้าได้ 56 เต้ารอยตีนพระพุทธเจ้ากกุสันธะ ยาว 12 ศอกคืบ อย่างพระบาทสี่ห้อยเอานี่ เล่มที่สอง ปูจาพระสัทธรรมเจ้า 38 โดยป่าเต้ารอยตีนพระพุทธเจ้าโกนาคมนะ ยาว 9 ศอกคืบ เล่มที่สาม ปูจาพระอริยสังฆเจ้า คุณ 14 เต้ารอยตีนพระพุทธเจ้ากัสสปะ ยาว 7 ศอกคืบ เล่มที่สี่ ปูจาสมถะวิปัสสนากรรมฐาน อันเป็นดวงญาณอันพิเศษ นำสัตว์ไปเกิดในประเทศนอกเมืองพระนิพพาน เต้ารอยตีนพระพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันเนี่ย สมณะโคดม หรือพระเจ้าโคตมะ รอยตีนยาว 5 ศอกคืบ ไปพอพระบาทสี่ห้อยนะ เล่มที่ห้า ปูจาคุณ ครูบาอาจารย์ได้สั่งสอนศีลธรรมกรรมฐาน คือพระมหากัสสปะ บูชาคุณครูบาอาจารย์ได้อบรมพร่ำสอน ต่อฮอยตีนพระพุทธเจ้าจะมาไปหน้า คือพระศรีอริยเมตไตรย พระศรีอารย์ ยาว 3 ศอกครึ่ง พระพุทธเจ้าเป็นผู้มีบุญ ไหว้สาท่านพระครูภัทรรัตนาภิรมย์ ครูบาคะนอง ภัททวโร เจ้าอาวาสวัดรัตนารามต้นแก้ว เป็นผู้จุดเทียนห้าโกฏฐา ณ บัดนี้เรา เราขอไปตั้งไว้ที่หน้าพระเจ้าเลย ไม่ต้องโยง เพราะมันหนัก ในนามของคณะสงฆ์ ข้าพเจ้าไหว้สา ท่านพระครูจันทสรกา คือครูบาตุ้ม เจ้าอาวาสวัดทุ่งหมื่นน้อย ตำบลหนองหาน เขตเทศบาลเมืองแม่โจ้ หน้าแม่โจ้ยูนิเวอร์ซิตี้ หน้ามหาวิทยาลัยแม่โจ้ อำเภอสันทราย ผู้มีวาทศิลป์อันงามอันม่วน เสียงโก่งเหมือนเสียงนกกาละเวก เสียงเอกเหมือนท้าวมหาพรหม เอาไม้ถวายครูบาวัดทุ่งหมื่นน้อยเนอะ นิมนต์ครูบาขึ้นขันห้า ณ บัดนี้เจ้า Yo sannisinno varabodhimūle māraṃ sasenaṃ mahantiṃ vijayo sambodhimāgañchi anantañāṇo lokuttamo taṃ paṇamāmi buddhaṃ taṃ paṇamāmi dhammaṃ taṃ paṇamāmi saṅghaṃ taṃ paṇamāmi mahācetiyaṃ taṃ paṇamāmi mahābodhirukkhaṃ. Sādhu sādhu okāsa bhante. ข้าแต่สัพพัญญูพระพุทธเจ้า เลิศดวงดี สมปานมีสร้างไว้แล้ว atītā ได้เสด็จจากเมืองแก้วตุสิตา เอากำเนิดเกิดในท้องแม่ ชื่อสรีมหามายา นั้นได้ 10 เดือนเป็นธาราแล้ว ตนแก้วก็เสด็จออกจากกัพพมารดา เตียวไต่ได้เจ็ดบาทย่าง ยามนั้นก็มีดอกบัวสะหล่างมาลองรับเอา เจ้าคิงเหล่าก็จะเซิ่งแม่แห่งตน ว่าเกิดมาภวชาตินี้จักได้เป็นพระแต๊โผดโลกาทัศน์นั้น พระมารดาจึงเสด็จขึ้นสู่ยังที่อยู่เวียงใจ ได้ 7 วันแม่เจ้าก็เสด็จขันธาไปเกิดจั๊นฟ้าเลิศตาวติงสา พระก็พิจารณาขวาดฮู้ว่าหมู่คนในโลกสงสาร ย่อมปะปานด้วยอันเกิดแก่เจ็บตาย เจ้าก็กะนิงหมายใค่ไปบวชเพื่อหื้อได้หลุดป๊นทุกข์โทษในภวสงสาร ก็ปฏิสันถานเซิ่งสันนาอำมาตย์หื้อฮู้สัญญา กั๋นรุ่งเจ๊ามา เจ้าก็เสด็จขี่ม้ากัณฑกาไปสู่ยังตี้อยู่เนรัญชรา เจ้าก็เอาดาบด้ามแก้วมาตัดเกศา เถิกบวช บวชแล้วลวดบำเพ็ญธรรมไปใจ๊ใจ๋ นับอันได้ 6 วัสสา เป๋นขนาดเมินนาน จึงได้ชนะมารลวดทรัพยา ก๋าน ต้านแก้วอภิญญาผ่านแผ้วอนุตตรา อังคนและเตวดาหากขับไหว้และปู๋จา บัดนี้นา พระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็นิพพานไปแล้ว ยังไว้ศาสนาแก้วและกำสอน ส่วนผู้ข้าตังหลายขอยกพนมขอขับไหว้แต่พระบาทไท้ปัตตา ในติฆากาลบัดนี้ก็เป๋นวันดีทิฏฐิอันวิเศษ เหตุว่าเป๋นวันแฮม 9 ค่ำ พร่ำว่าเป๋นเดือน 6 เหนือ ก็มาเป๋นเวลาดีผาเสริฐจักกะตาม มังคลกรรมอบรมสมโภช เสกส้มย้อมยกพระพุทธรูปเจ้าองค์ใหม่แห่งพระสักยมุนี ผู้ข้าตังหลาย ตังภายในและภายนอก หมายมีต้านพระครูพัฒนารัตนาภิรมย์ เจ้าอาวาสวัดรัตนารามต้นแก้ว พร้อมโดยอันเตวสิทธิ์โยมจุตนจุองค์องค์ หนแห่งน้องภายนอก หมายมีคณะศรัทธา อุปาสกะอุปาสิกาตังหลาย ก็ได้ปากั๋นมาตกแต่งพร้อมน้อมนำมา ยังตุมปาบุปผามาลาดวงดอก ข้าวตอกดอกไม้และนำเตียนมาวางเวนไว้เหนือขัน ปันเป๋นห้าโกฏาปฐมวิภาคเบื้องต้นหัวตี้ ขอสมมาและไหว้ปู๋จาเถิงองค์สรี พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต๋นเป๋นโคตรเก๊าแห่งองค์กตาน ทุติยังวางโกฏาวิภาคอันถ้วนสอง ขอสมมาถวายปู๋จาเถิงแก่พระนวโลกุตตรธรรมเจ้าเก้าประก๋าน 10 กับตังพระปริยัติธรรมนั้นประกอบด้วยสวากขาตาธิกุณโณ ล้ำเลิศประเสริฐยิ่งสิ่งใดนา ตติยโกฏาวิภาคอันถ้วนสาม ขอสมมาและถวายปู๋จาเถิงพระอริยสังฆเจ้า ได้แต่พระมหาอัญญาโกณฑัญญา ตลอดเถิงอัตตหิสมุตติสังฆะ ในกาลบัดนี้แต๊ดีๆ จตุตถโกฏาวิภาคอันถ้วนสี่ ขอสมมาและถวายปู๋จาเถิงพระกรรมฐาน และวิปัสสนากรรมฐานเจ้าจุดวงบ่เส ปัญจมโกฏาวิภาคอันถ้วนห้า ขอสมมาและถวายปู๋จาเถิงครูบาอาจ๋ารย์เจ้าอันได้สั่งสอนพยัญชนะและอักขระธรรม พระอภิธรรมปิฎกะตังสาม ตังพระปริยัติธรรมกรรมฐานตังมวลจุต๋นจุองค์ว่าสันนี้แต๊ดีๆ บ่เต้าแต่นั้น ขอถวายปู๋จาเถิงแก่พระมหาเจติยธาตุ ตังพระบทพระบาทและมหาโพธิรุกขะเจ้าจุตี้จุแห่งอันถปนา ตั้งไว้ในแห่งห้องจุมพูทวีป ลังกาทวีป และจั๊นฟ้าตาวติงสาบ่เส เหตุนั้นบัดนี้นา สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลาย ขออาราธนาองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป๋นเก๊าเป๋นประธาน ขอจงมีธรรมเมตตากรุณาไหว้นาปฏิฆาฮับเอายังปฐมวิสาปู๋จาตังหลายมวลฝูงนี้แล้วแม่นว่า สมณะศรัทธาและมูลศรัทธาผู้ข้าตังหลายได้ประมาทอัครวาโดยกายวจีมโนทวาร ในอิริยาบถตังสี่ บ่ฮู้แจ้งตี้ได้กระตำผิดจอบผิดจากขอบประเวณี แม้นว่ามีอเนกชาติสังสารชาติได้ประมาทแล้วบ่ได้สมมา ดังอั้นก็ดี ก็ขอองค์พระมุนีสรีสัมมาสัมพุทธเจ้าเป๋นเก๊าเป๋นประธาน จุ่งมีธรรมเมตตา หายโทษละลดโทษหื้อหายก๋าย เป๋นอโหสิกรรม ขออย่าหื้อได้เป๋นนิวรณธรรม กรรมอันจักเป๋นแบบอันจะกำราบห้ามเสียยังมรรคา คือหนตางไปสู่ห้องนิรปาน แก่ผู้ข้าตังหลายสักเยี่ยงสังประก๋านแต๊ดีๆ บัดนี้ผู้ข้าตังหลายจักได้กระตำ มังคละกรรมอันประเสริฐ พุทธาภิเษก คือเกิดเตชะฤทธิสรีอานุภาพวุฒิจ๋ำเริญ แก่พระพุทธรูปเจ้าองค์ใหม่อันตั้งอยู่บนทาง ขอกราบอาราธนาอัญเชิญดวงญาณตังมวล อันพระสัพพัญญูพระพุทธเจ้าหากได้บำเพ็ญบารมี 30 ทัศเสียงสี่อสงไขยปายแสนมหากัป จึงได้ถนัดผญา สัพพัญญูเป๋นมาแล้วมายัง อันว่าผู้ข้าตังหลายนะมา มาก็ขอน้อมไหว้ปาทะตังกูแห่งพระพุทธเจ้า อันว่าคุณตังมวล ขออาราธนามาตั้งอยู่ในพิมพาสารูปเจ้าทุกเมื่อเตอ ภควา อันว่าพระพุทธเจ้าได้เถิงสัพพัญญูตญาณในกาละเมื่อใดหนังอั้น ตังญาณัง อันว่าญาณอันนั้นหาตี้สุดบ่ได้ ก็โอกาสอาราธนามาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้าองค์คำ ตลอดต่อเต้า 5000 พระวรรษานี้เตอ อันว่าญาณ 16 ก็ดี อริยสัจธรรมตังสี่ก็ดี มรรคญาณตังแปดก็ดี โพธิปักขิยธรรม 37 ก็ดี ขออาราธนาเข้ามาตั้งอยู่ในพระพุทธรูปเจ้า จุเมื่อเป๋นตี้ไหว้และสักการะปู๋จาแก่คนและเทวดาตังหลาย ตลอดต่อเต้า 5000 พระวรรษา ขอโอกาสอาราธนาเทวบุตรเทวดาอินทาพรหมยมราช ตนมีอิทธิฤทธี เตจะจุตนจุองค์ rakkhantu จุ่งมาอภิบาลปกปักฮักษา ยังพระพุทธรูปเจ้ากับโดยพระธาตุเจ้านี้อยู่กับศาสนาต่อเต้า 5000 พระวรรษา ผู้ใดได้มาปู๋จาขาบไหว้ขอหื้อมีใจ๋ใฝ่ตางศีลและธรรมแม่นผาถนาเอายังสุขสามประก๋าน คือสุขในเมืองคนและเมืองฟ้า สุขอันมีในแหล่งละนิรปานเจ้า ขอสมดังกำว่ากำผาถนา จุยังจุประก๋านนั้นจุ่งจักมีเตี้ยงแต๊ดีๆ Namāmi buddhaṃ guṇasāgarantaṃ, namāmi dhammaṃ munirājadesitaṃ, namāmi saṅghaṃ munirājasāvakaṃ, namāmi kammaṭṭhānaṃ nibbānagammupāyaṃ, namāmi kammaṭṭhānadāyakācariyaṃ nibbānamagguddesakaṃ. Accayo no bhante accagamā yathābāle yathāmūḷhe yathākusale, ye mayaṃ buddhadhammasaṅghakammaṭṭhānaṃ kammaṭṭhānadāyakācariyaṃ saṅkhātesu pañcaratanesu atīte vā paccuppanne vā āvi vā yadi vā raho vā kāyena vā vācāya vā manasā vā pamādaṃ vā agāravaṃ vā akāsimā disvā yathādhammaṃ paṭikaroma. Tesaṃ no bhante buddhādiratanapañcakaṃ anukampaṃ upādāya accayaṃ accayato paṭiggaṇhantu sabbaṃ dosaṃ khamantu no. Sādhu, sādhu, สาธุ เจ้าหน้าที่สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดเชียงใหม่ จุดเทียนชนวนตั้งมั่น ลำดับต่อไป ช้างเหยียบนา พญาเหยียบบ้าน พระมหาเถระผู้ใหญ่เหยียบวัด วัดรัตนารามต้นแก้ว จะเจริญรุ่งเรืองต่อไป ไหว้สาในบารมีธรรม พระเดชพระคุณหลวงพ่อ ท่านเจ้าคุณ พระเทพวชิราธิบดี ด็อกเตอร์ เจ้าคณะภาค 6 7 ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดป่าดาราภิรมย์ พระรามหลวง อำเภอแม่ริม เมตตาเจิมเทียนชัย เจิมเทียนชัย พุทธคุณ 56 พระธรรมคุณ 38 พระสังฆคุณ 14 พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ด็อกเตอร์จะเจิมแผ่นทองคำเปลวอิติปิโส สวา คือสวากขาโต สุปฏิปันโน ท่านเจ้าอาวาสได้ถวายกระแจจันทน์ พวกเราพนมมือเงียบนะครับ จะได้รับผลบุญ บุญคือความอิ่มอกอิ่มใจ สบายอกสบายใจ พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เจริญอายุวัฒนะ 65 ปีละ หลวงพ่อเกิด 2504 บอกว่าเร็วไม่พอ กุฏิหลังใต้เนี่ยเนาะ เปิดสร้าง 2504 ได้ 65 ปีเนาะ กุฏิหลังเนี้ย เฮ็ดดินไปเป็น 20 เดือน ก็โกงมาลุกมาแล้ว ศรัทธาแม่ริมนี่เป็นสถาปัตย์เก่งในการแปลงกุฏิสงฆ์ 65 ปีเนาะ ไปในตาหลวงพ่อมีปะเดียด เอาหัวตาหาเรื่องไป หลวงพ่อเนี่ย อีนี่บอกกู บอกตาเธอกู ขอแต่สิ่งนั้นเป็นที่มงคล พระเดชพระคุณหลวงพ่อเจิมแล้วก็แผ่นที่หนึ่ง พุทธคุณ ธรรมคุณ สังฆคุณ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นพระมหาเถระที่งดงาม ศิษย์เอกของพระเดชพระคุณหลวงปู่ พระพุทธวจนวราภรณ์ หลวงปู่จันทร์ กุสโล อธิบดีสงฆ์วัดเจดีย์หลวงวรวิหาร อธิบดีสงฆ์วัดป่าดาราภิรมย์ อดีตเจ้าคณะภาค 4 5 6 7 ธรรมยุต ได้จุดเทียนชัย ท่านพระคุณเจ้าสูตรเนอะ Buddho sabbaññutañāṇo dhammo lokuttaro varo saṅgho maggaphalaṭṭho ca iccetaṃ aṭṭhānaññāya etassa ānubhāvena sabbadukkhā vūpasamentvā antarāyā ca nassantu sabbasotthī bhavantu te. สาธุ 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 พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ด็อกเตอร์ ได้เป็นประธานจุดเทียนชัย จะโชติช่วงชัชวาลตลอดคืน นิมนต์พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ด็อกเตอร์ นั่งอาสน์เถิด เจ้าหน้าที่เตรียมเทียนชนวนตั้งมั่น ไปตามที่พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ด็อกเตอร์ คุณธีรพงษ์ ตักวงศ์นี่ครับ ตาวงศ์ วัฒนวงศ์ ไปตามที่ท่านเจ้าคุณเนอะ จุดเทียนชนวน แล้วก็มาจุดเทียนน้ำพระพุทธมนต์ และประเคนบาตรน้ำมนต์ด้วย คุณธีรพงษ์ ตักวงศ์ เล่มที่ 2 ท่านครูบาวัดสว่างบันเทิงแม่สาน้อย คุณนายวราพร ใจกล้า ไปตามมาเด้อคุณนายเด้อ เล่มที่ 3 คุณแม่สมศรี โผงาม ตอนนี้ขึ้นไปพระแพร โผ นี้ แม่สมศรี จุดพระคุณเจ้ารุ่นที่สาม รุ่นที่สี่ คุณชวีวัน พุ่มพยุงเจิญเลิศ สี่คน ขึ้นไปตามเทียน คุณแม่ขึ้นไปก็ไหว้คุณแม่ พอถึงลูก พอเฒ่าพอตีน คนหนุ่มคือพ่อฟ้า คนเฒ่าคือพ่อตีน คนเฒ่าเจ้าคือตาย คนหนุ่มเจ้าทำไง ก็เราเนาะ เพื่อนพ่อเฒ่าไง ผู้อ้วนนี่พัฒนาเนาะ นั่งหนอ เยี่ยวหนอ กินน้อย ต้องรู้ตัว ห้ามประมาท กฤษฎา ต้นแก้ว เคยมาหาพ่อครูวันไหนพี่ โอ้ เจ้าหลวงพ่อครูไปอีกแล้ว ไปไหน ผมไปเถอะ เจ้า ข้าเจ้าว่าพ่อครูแม่ก็ได้จ้า อ้าว ไปทุกวันนี่ นึกเข้าบ้านจะขาด เล่าขวัญเนาะ เอา พ่อครูที่อื่น เหมือนแม่ที่เราเอามาลงมาบอก แม่ก็ค่อยลง อย่างนั้นนะ เทียนน้ำพระพุทธมนต์ที่ประธานสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ที่หลังอาจารย์ยังไง อีกเนาะ ข้าพเจ้าจะอาราธนาพระปริตร บทธรรมจักรเนอะ วันพุธวันเจ้าไปรับสูตรธรรมจักร สูตรเมื่อวัน เมื่อคืนนี้แล้วไป ศรัทธาลงมานั่งให้เรียบร้อย ประนมมือ จะอาราธนาพระปริตร บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตร ตำรับพิสดาร ฉบับล้านนานครเชียงใหม่เฮา Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya dhammacakkappavattana-suttaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya dhammacakkappavattana-suttaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya dhammacakkappavattana-suttaṃ brūtha maṅgalaṃ. Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane ārāmavatthumhi khette, bhummā cādayo catulokapālā rājā yamarājā indo vessuvaṇṇarājā ariyametteyyo bodhisattāvakādayo ariyasāvakā ca puthujjanakalyāṇā ca sammādiṭṭhi. Ye va buddho passanā buddhe pasannā dhamme pasannā saṅghe pasannā buddhe sakkatvā dhamme sakkatvā saṅghe sakkatvā ito ṭhānato yāva paramparā imasmiṃsu cakkavāḷesu devatā yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo no suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadan sakkacca suṇantu saggamokkhadaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi. Namo me sabbabuddhānaṃ dvattiṃsabalaratano. Taṇhaṅkaro mahāvīro medhaṅkaro mahāyaso saraṇaṅkaro lokahito dīpaṅkaro jutindharo koṇḍañño ñāṇapāmokkho maṅgalo purisāsabho sumano sumano dhīro revato rativaḍḍhano sobhito guṇasampanno anomadassī januttamo padumo lokapajjoto nārado varasārathī padumuttaro sattasāro sumedho aggapuggalo sujāto sabbalokaggo piyadassī narāsabho atthadassī kāruṇiko dhammadassī tamonudo jitāso asamo appetiso ca vadataṃ varo phusso ca varado buddho vipassī ca anūpamo sikhī sabbahito satthā vessabhū sukhadāyako kakusandho satthavāho koṇāgamano raṭṭhañcaho kassapo sirisampanno gotamo sakyapuṅgavo. Aṭṭhavīsati saṅkhātā ime buddhā mahiddhikā karuṇāguṇasampannā sabbalokavibhūsitā. Ete dasabalā buddhā uttamā aggapuggalā, tepi saṅghaguṇā āsuṃ phitiye amatāpataṃ. Ete buddhā atītā ca maṅgalā honti sabbadā. Aṭṭhavīsati me buddhā ahaṃ vandāmi sabbadā. Tesaṃ ñāṇena sīlena khantimettābalena ca tepi no anurakkhantu ārogahitaṃ sukhena ca. Aṭṭhavīsati me buddhe yo naro saraṇaṃ gato aṭṭhavīsatisahassanti duggatiṃ so na gacchati. Aṭṭhavīsati buddhaparittaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā bārāṇasiyaṃ viharati isipatane migadāye. Tatra kho bhagavā pañcavaggiye bhikkhū āmantesi: Dveme bhikkhave antā pabbajitena na sevitabbā. Yo cāyaṃ kāmesu kāmasukhallikānuyogo hīno gammo pothujjaniko anariyo anatthasañhito, yo cāyaṃ attakilamathānuyogo dukkho anariyo anatthasañhito, ete te bhikkhave ubho ante anu upasamāya abhiññāya sambodhāya nibbānāya saṃvattati. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhaṃ ariyasaccaṃ. Jātipi dukkhā, jarāpi dukkhā, maraṇampi dukkhaṃ, sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā, appiyehi sampayogo dukkho, piyehi vippayogo dukkho, yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ, saṅkhittena pañcupādānakkhandhā dukkhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhasamudayo ariyasaccaṃ. Yāyaṃ taṇhā ponobbhavikā nandirāgasahagatā tatra tatrābhinandinī, seyyathīdaṃ: kāmataṇhā bhavataṇhā vibhavataṇhā. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodho ariyasaccaṃ. Yo nassāyeva taṇhāya asesavirāganirodho cāgo paṭinissaggo mutti anālayo. Idaṃ kho pana bhikkhave dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ. Ayameva ariyo aṭṭhaṅgiko maggo, seyyathīdaṃ: sammādiṭṭhi sammāsaṅkappo sammāvācā sammākammanto sammāājīvo sammāvāyāmo sammāsati sammāsamādhi. Idaṃ dukkhaṃ ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññeyyanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhaṃ ariyasaccaṃ pariññātanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhasamudayo ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhasamudayo ariyasaccaṃ pahīnanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodho ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikātabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodho ariyasaccaṃ sacchikatanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Idaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvetabbanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Taṃ kho panidaṃ dukkhanirodhagāminī paṭipadā ariyasaccaṃ bhāvitanti me bhikkhave pubbe ananussutesu dhammesu cakkhuṃ udapādi ñāṇaṃ udapādi paññā udapādi vijjā udapādi āloko udapādi. Yāvakīvañca me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evaṃ Paṇidhī va gandhabbānaṃ sakalaṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ na suvisuddhaṃ ahosi. Neva tāvāhaṃ bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyāpajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Yato ca kho me bhikkhave imesu catūsu ariyasaccesu evantiparivaṭṭaṃ dvādasākāraṃ yathābhūtaṃ ñāṇadassanaṃ suvisuddhaṃ ahosi. Bhikkhave sadevake loke samārake sabrahmake sassamaṇabrāhmaṇiyāpajāya sadevamanussāya anuttaraṃ sammāsambodhiṃ abhisambuddho paccaññāsiṃ. Ñāṇañca pana me dassanaṃ udapādi: akuppā me vimutti, ayamantimā jāti, atītāni bhūtapāvoti. Idamavoca bhagavā. Attamanā pañcavaggiyā bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinanduṃ. Imasmiñca pana veyyākaraṇasmiṃ bhaññamāne āyasmato Koṇḍaññassa virajaṃ vītamalaṃ dhammacakkhuṃ udapādi: yaṅkiñci samudayadhammaṃ sabbantaṃ nirodhadhammanti. Pavattite ca bhagavatā dhammacakke bhummā devā saddamanussāvesuṃ: etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Bhummānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā cātummahārājikā devā saddamanussāvesuṃ. Cātummahārājikānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tāvatiṃsā devā saddamanussāvesuṃ. Tāvatiṃsānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā yāmā devā saddamanussāvesuṃ. Yāmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā tusitā devā saddamanussāvesuṃ. Tusitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā nimmānaratī devā saddamanussāvesuṃ. Nimmānaratīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā paranimmitavasavattī devā saddamanussāvesuṃ. Paranimmitavasavattīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmakāyikā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapārisajjānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā brahmapurohitā devā saddamanussāvesuṃ. Brahmapurohitānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā mahābrahmā devā saddamanussāvesuṃ. Mahābrahmānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittābhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇābhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇābhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā ābhassarā devā saddamanussāvesuṃ. Ābhassarānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā parittasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Parittasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā appamāṇasubhā devā saddamanussāvesuṃ. Appamāṇasubhānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā subhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Subhakiṇhakānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā vehapphalā devā saddamanussāvesuṃ. Vehapphalānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā avihā devā saddamanussāvesuṃ. Avihānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā atappā devā saddamanussāvesuṃ. Atappānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā susassā devā saddamanussāvesuṃ. Susassānaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā sudassī devā saddamanussāvesuṃ. Sudassīnaṃ devānaṃ saddaṃ sutvā aṭṭhakiṇhakā devā saddamanussāvesuṃ. Etaṃ bhagavatā Bārāṇasiyaṃ Isipatane migadāye anuttaraṃ dhammacakkaṃ pavattitaṃ appaṭivattiyaṃ samaṇena vā brāhmaṇena vā devena vā mārena vā brahmunā vā kenaci vā lokasminti. Itiha tena khaṇena tena muhuttena yāva brahmalokā saddo abbhuggacchi. Ayañca sattasahassī lokadhātu saṅkampi sampakampi sampavedhi. Appamāṇo ca oḷāro obhāso loke pāturahaṃ. pañca mahātherā pañcavaggīti vuccare. Saṭṭhete devanikāyā sabbe nānattavaṇṇino, nāmantarena āhantu ye caññe sadisā saha. Pavutthajātimakkhīlaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ, dakkhemoghataraṃ nāgaṃ candaṃva asitātitaṃ. Subrahmā paramatto ca puttā iddhimato saha, sanaṅkumāro tisso ca sopāga samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati, upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasete issarā āgū paccekavasavattino, tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve sabrahmake, mārasenā abhikkāmi passa kaṇhassa mandiyaṃ. Etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo, samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi, pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Yathā pāvussako megho thanayanto savijjuko, tato so paccudāvatti saṅkuddho asayaṃvase. Tañca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā, tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate, mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ, vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijāsaṅgāmā bhayātītā yasassino, modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. Mahāsamayasuttaṃ. Mahāsamayasutte ca aṭṭho maṅgalasuttake sammiñjite rāhulo vane dhammacakke paravave devatā sannidhiṃ tattha appamāya anappakā dhammābhisamāyo cetā gaṇanātho asaṅkhāyoti. Temiyo nāma bhagavā seṭṭhapatthakāmaramānaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Mahājanako nāma bhagavā seṭṭhapatthakāmaramānaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Suvaṇṇasāmo nāma bhagavā seṭṭhapatthakāmaramānaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Nimiro nāma bhagavā seṭṭhapatthakāmaramānaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Mahosadho nāma bhagavā seṭṭhapatthakāmaramānaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Puridatto nāma bhagavā seṭṭhapatthakāmaramānaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Candakumāro nāma bhagavā seṭṭhapatthakāmaramānaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Nārado nāma bhagavā seṭṭhapatthakāmaramānaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Vidulo nāma bhagavā seṭṭhapatthakāmaramānaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Vessantaro nāma bhagavā seṭṭhapatthakāmaramānaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Itipi so bhagavā. Siddhattho nāma bhagavā seṭṭhapatthakāmaramānaṃ tuvaṃ sohaṃ buddho bhavissati kusalatā dhamme sammāsambuddho. Dānapāramīsampanno dānaupapāramīsampanno dānaparamatthapāramīsampanno maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramīsampanno. Itipi so bhagavā. Sīlapāramīsampanno sīlaupapāramīsampanno sīlaparamatthapāramīsampanno maitrī mettā karuṇā Mettā-pāramī-sampanno itipi so bhagavā. Nekkhamma-pāramī-sampanno, nekkhamma-upapāramī-sampanno, nekkhamma-paramatthapāramī-sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī-sampanno itipi so bhagavā. Paññāpāramī-sampanno, paññā-upapāramī-sampanno, paññā-paramatthapāramī-sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī-sampanno itipi so bhagavā. Viriyapāramī-sampanno, viriya-upapāramī-sampanno, viriya-paramatthapāramī-sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī-sampanno itipi so bhagavā. Khantipāramī-sampanno, khanti-upapāramī-sampanno, khanti-paramatthapāramī-sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī-sampanno itipi so bhagavā. Saccapāramī-sampanno, sacca-upapāramī-sampanno, sacca-paramatthapāramī-sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī-sampanno itipi so bhagavā. Adhiṭṭhānapāramī-sampanno, adhiṭṭhāna-upapāramī-sampanno, adhiṭṭhāna-paramatthapāramī-sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī-sampanno itipi so bhagavā. Mettāpāramī-sampanno, mettā-upapāramī-sampanno, mettā-paramatthapāramī-sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī-sampanno itipi so bhagavā. Upekkhāpāramī-sampanno, upekkhā-upapāramī-sampanno, upekkhā-paramatthapāramī-sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī-sampanno itipi so bhagavā. Dasapāramī-sampanno, dasa-upapāramī-sampanno, dasa-paramatthapāramī-sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī-sampanno itipi so bhagavā. Samatiṃsapāramī-sampanno, samatiṃsa-upapāramī-sampanno, samatiṃsa-paramatthapāramī-sampanno, maitrī mettā karuṇā muditā upekkhāpāramī-sampanno itipi so bhagavā. Anantādiguṇo vata so bhagavā, dhammo anantādiguṇo vata so bhagavā, saṅgho anantādiguṇo vata so bhagavā itipi arahaṃ. Yo cakkhumā mohamalāpakaṭṭho, sāmaṃ va buddho sugato vimutto, mārassa pāsā vinimocayanto, pāpesi khemaṃ janataṃ vineyyaṃ. Buddhaṃ varantaṃ sirasā namāmi, lokassa nāthañca vināyakañca, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Dhammo dhajo yo viya tassa satthu, dassesi lokassa visuddhimaggaṃ, niyyāniko dhammassa rakkhaṇārī, sātāvaho santikaro suciṇṇo. Dhammaṃ varantaṃ sirasā namāmi, mogkhapallānaṃ upasampadāhaṃ, tantejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Saddhammasenā sugatānugo yo, lokassa pāpūpakilesajetā, santo sayaṃ santindiyo ca, koṭṭhā svākkhātadhammaṃ viditaṃ karoti. Saṅghaṃ varantaṃ sirasā namāmi, sugaṇ suguṇaṃ samasīladiṭṭhitaṃ, tejasā te jayasiddhi hotu, sabbantarāyā ca vināsamentu. Sambuddhe aṭṭhavīsañca dvādasañca sahassake, pañcasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe pañcapaññāsañca catuvīsatisahassake, dasasatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Sambuddhe navuttarasate aṭṭhacattāḷīsasahassake, vīsatisatasahassāni namāmi sirasā ahaṃ. Tesaṃ dhammañca saṅghañca ādarena namāmihaṃ. Namakārānubhāvena hantvā sabbe upaddave, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Namo arahato sammāsambuddhassa mahesino. Namo uttamadhammassa svākkhātasseva tenidha. Namo mahāsaṅghassāpi visuddhasīladiṭṭhino. Namo omātyāraddhassa ratanattayassa sādhukaṃ. Namo omakātītassa tassa vatthuttayassapi. Namokārappabhāvena vigacchantu upaddavā. Namokārānubhāvena suvatthi hotu sabbadā. Namokārassa tejena vidhimhi homi tejavā. Ye santā santatītā tisaraṇasaraṇā ettha lokantarē vā, bhummābhummā ca devā guṇagaṇagahaṇā byāvaṭasaṅkhātā, ete āyantu devā tathāgatānantarāyā merurāje vasanto santo santosahetu munivaravacanaṃ sotumaggaṃ samaggaṃ. Sabbesu cakkavāḷesu yattha devā saddamanussāna, amhehi kataṃ puññaṃ sabbasampattisādhakaṃ, sabbe tathānumodantu samaggā sāsane ratā. Pamādāvahitā hontu bhāratā suvisesato, sāsanassa ca lokassa vuḍḍhī bhavantu sabbadā. Sāsanampi ca lokañca devā rakkhantu sabbadā. Saddhiṃ hontu sukhī sabbe parivārehi attano, anīghā sumanā hontu saha sabbehi ñātibhi. Rājato vā corato vā manussato vā amanussato vā aggito vā udakato vā pisācato vā khāṇukato vā kaṇṭakato vā nakkhattato vā janapadarogato vā asaddhammato vā asandiṭṭhito vā asappurisato vā caṇḍahatthi-assa-miga-goṇa-kukkura-ahi-vicchika-maṇisappa-dīpi-accha-taraccha-sūkara-mahiṃsa-yakkha-rakkhasādīhi nānābhayato vā nānārogato vā nānāupaddavato vā ārakkhaṃ bandhantu paṇidhānato. Paṭṭhāya tathāgatassa dasa pāramiyo dasa upapāramiyo dasa paramatthapāramiyo pañca mahāpariccāge tisso cariyā pacchimabbhave gabbhāvakkantiṃ jātiṃ abhinikkhamanaṃ padhānacariyaṃ bodhipallaṅke āṭāvicaññaṃ sabbaññutañāṇaṃ paccavekkhaṇaṃ nava lokuttaradhammeti sabbepime buddhaguṇe āvajjitvā vesāliyā tīsu pākārantaresu iriyappabhātiṃ parittaṃ karonto āyasmā ānandatthero viya kāruññacittaṃ upaṭṭhapetvā. Koṭisatasahassesu cakkavāḷesu devatā yassāṇaṃ paṭiggaṇhanti yañca vesāliyaṃ pure rogāmanussadubbhikkhasambhūtaṃ tividhaṃ bhayaṃ khippamantaradhāpesi parittaṃ taṃ bhaṇāma he. Asevanā ca bālānaṃ paṇḍitānañca sevanā pūjā ca pūjanīyānaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Paṭirūpadesavāso ca pubbe ca katapuññatā attasammāpaṇidhi ca etammaṅgalamuttamaṃ. Bāhusaccañca sippañca vinayo ca susikkhito subhāsitā ca yā vācā etammaṅgalamuttamaṃ. Mātāpituupaṭṭhānaṃ puttadārassa saṅgaho anākulā ca kammantā etammaṅgalamuttamaṃ. Dānañca dhammacariyā ca ñātakānañca saṅgaho anavajjāni kammāni etammaṅgalamuttamaṃ. Āratī viratī pāpā majjapānā ca saññamo appamādo ca dhammesu etammaṅgalamuttamaṃ. Gāravo ca nivāto ca santuṭṭhī ca kataññutā kālena dhammassavanaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khantī ca sovacassatā samaṇānañca dassanaṃ kālena dhammasākacchā etammaṅgalamuttamaṃ. Tapo ca brahmacariyañca ariyasaccāna dassanaṃ nibbānasacchikiriyā ca etammaṅgalamuttamaṃ. Phuṭṭhassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Etādisāni katvāna sabbatthamaparājitā sabbattha sotthiṃ gacchanti tantesaṃ maṅgalamuttamanti. Mahāmaṅgalasuttaṃ. Yānīdha bhūtāni samāgatāni bhummāni vā yāni va antalikkhe sabbe bhavantu athopi sakkacca suṇantu bhāsitaṃ. Tasmā hi bhūtā nisāmetha sabbe devamanussāya pajāya divā ca ratto ca haranti ye baliṃ tasmā hi ne rakkhatha appamattā. Yaṅkiñci vittaṃ idha vā huraṃ vā saggesu vā yaṃ ratanaṃ paṇītaṃ na no samaṃ atthi tathāgatena idampi buddhe ratanaṃ paṇītaṃ etena saccena suvatthi hotu. Khayaṃ virāgaṃ amataṃ paṇītaṃ yadajjhagā sakyamunī samā paṇīto, na tena dhammena samatthi kiñci, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yaṃ buddhaseṭṭho parivaṇṇayī suciṃ, samādhimānantarikaññamāhu, samādhinā tena samo na vijjati, idampi dhamme ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye puggalā aṭṭha sataṃ pasatthā, cattāri etāni yugāni honti, te dakkhiṇeyyā sugatassa sāvakā, etesu dinnāni mahapphalāni, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Ye suppayuttā manasā daḷhena, nikkāmino gotamasāsanamhi, te pattipattā amataṃ vigayha, laddhā mudhā nibbutiṃ bhuñjamānā, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yadatthuraṃ navaṃ nandisambhavaṃ, virattacittāyatike bhavasmiṃ, te khīṇabījā avirūḷhichandā, nibbanti dhīrā yathāyampadīpo, idampi saṅghe ratanaṃ paṇītaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, buddhaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, dhammaṃ namassāma suvatthi hotu. Yānīdha bhūtāni samāgatāni, bhummāni vā yāni va antalikkhe, tathāgataṃ devamanussapūjitaṃ, saṅghaṃ namassāma suvatthi hotu. Karaṇīyamatthakusalena, yantaṃ santaṃ padaṃ abhisamecca, sakko ujū ca suhujū ca, suvaco cassa mudu anatimānī, santussako ca subharo ca, appakicco ca sallahukavutti, santindriyo ca nipako ca, appagabbho kulesu ananugiddho. Na ca khuddaṃ samācare kiñci, yena viññū pare upavadeyyuṃ, sukhino vā khemino hontu, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Iti pāṇabhūtatitā sāvā thāvarā vā anavasesā, dīghā vā ye mahantā vā, majjhimā rassakā aṇukathūlā, diṭṭhā vā ye ca adiṭṭhā, ye ca dūre vasanti avidūre, bhūtā vā sambhavesī vā, sabbe sattā bhavantu sukhitattā. Paro paraṃ nikubbetha, nātimaññetha katthaci naṃ kiñci, byārosanā paṭighasaññā, nāññamaññassa dukkhamiccheyya. Mātā yathā niyaṃ puttaṃ, āyusā ekaputtamanurakkhe, evampi sabbabhūtesu, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ. Mettañca sabbalokasmiṃ, mānasaṃ bhāvaye aparimāṇaṃ, uddhaṃ adho ca tiriyañca, asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā, ajato vā yāvatassa vigatamiddho, etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya, brahmametaviharam idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā, dassanena sampanno, kāmesu vineyya gedhaṃ, na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyamettasuttaṃ. Appamāṇo buddho, appamāṇo dhammo, appamāṇo saṅgho, pamāṇavantāni sirīsapāni, ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū mūsikā. Katā me katā, katā me parittā, paṭikkamantu bhūtāni, sohaṃ namo bhagavato, namo sattannaṃ sammāsambuddhānanti. Khandhaparittaṃ. Udetayañcakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu divasaṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā ekarājā, harissavaṇṇo paṭhavippabhāso, taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ, tayajja guttā viharemu rattiṃ. Ye brāhmaṇā vedagu sabbadhamme, te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā, namo vimuttānaṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsavanesī. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati jetavane anāthapiṇḍikassa ārāme. Tatra kho bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā etadavoca: Bhūtapubbaṃ bhikkhave devāsurasaṅgāmo samupa devānamindo deve tāvatiṃse āmantesi. Satte mārisā devānaṃ saddamāgatānaṃ uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, taṃ tasmiṃ samaye dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pāṇaṃ hi kho dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce me dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Pajāpatissa bhiyyo devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Varuṇassa hi kho devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce varuṇassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha, atha īsānassa devarājassa dhajaggaṃ ullokeyyātha. Īsānassa hi kho devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissatīti. Tato pana bhikkhave sakkassa vā devānaminda dhajaggaṃ ullokayataṃ, pajāpatissa devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, varuṇassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ, īsānassa vā devarājassa dhajaggaṃ ullokayataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyetha. Bhiyyopi pahīyetha, taṃ kissa hetu? Sakko hi bhikkhave devānamindo avītarāgo avītadoso avītamoho bhīru chambhī utrāsī palāyino. Ahañca yo bhikkhave evaṃ vadāmi sacce tumhākaṃ bhikkhave araññagatānaṃ vā upasaṅkamitakānaṃ vā suññāgāre gatānaṃ vā uppajjeyya bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, tameva tasmiṃ samaye anussareyyātha: Itipi so bhagavā arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro purisadammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavāti. Ahaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce maṃ anussareyyātha, atha khaṃ saṃvareyyātha. Svākkhāto bhagavatā dhammo sandiṭṭhiko akāliko ehipassiko opanayiko paccattaṃ veditabbo viññūhīti. Dhammaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. No ce dhammaṃ anussareyyātha, atha saṅghaṃ anussareyyātha. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Saṅghaṃ hi vo bhikkhave anussarataṃ yaṃ bhavissati bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso vā, so pahīyissati. Taṃ kissa hetu? Tathāgato hi bhikkhave arahaṃ sammāsambuddho vītarāgo vītadoso vītamoho abhīru acchambhī anutrāsī apalāyīti. Idamavoca bhagavā. Idaṃ vatvāna sugato athāparaṃ idamavoca satthā. Araññe rukkhamūle vā suññāgāre va bhikkhavo, anussareyyātha samuddaṃ bhayaṃ tumhāka no siyā. No ce buddhaṃ sareyyātha lokajeṭṭhaṃ narāsabhaṃ, atha dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ. No ce dhammaṃ sareyyātha niyyānikaṃ sudesitaṃ, atha saṅghaṃ sareyyātha puññakkhettaṃ anuttaraṃ. Evaṃ buddhaṃ sarantānaṃ dhammaṃ saṅghañca bhikkhavo, bhayaṃ vā chambhitattaṃ vā lomahaṃso na hessati, yassāyaṃ parittaṃ. Dhammapasannehi na saññasāsane sādhu sammate amanussehi caṇḍehi sadā kimbhi sattarihi parisānañca tassāna saddamanussāvesuṃ. Sīsannamāto cakkhumantassa sirīmato, sikhissapi namatthu sabbabhūtānukampino. Vessabhussa namatthu nhātakassa tapassino, namatthu kakusandhassa mārasenappamaddino. Koṇāgamanassa namatthu brāhmaṇassa vusīmato, kassapassa namatthu vippamuttassa sabbadhi. Aṅgīrasassa namatthu sakyaputtassa sirīmato, sabbadukkhāpanūdanaṃ. Ye cāpi nibbutā loke yathābhūtaṃ vipassisuṃ, te janā apisuṇā mahantā vītasāradā. Hitaṃ devamanussānaṃ yaṃ namassanti gotamaṃ, vijjācaraṇasampannaṃ mahantaṃ vītasāradaṃ. Vijjācaraṇasampannaṃ buddhaṃ vandāmi gotamanti. Ye ca sambuddhā anekasatakoṭiyaññu, sabbe buddhā asamassamā saṅghaguttā mahiddhikā, sabbe vajjabhānupetā vesārajjehupāgatā, sabbe te paṭijānanti dasakhyantānamuttamaṃ. Sīhanādaṃ nadantete parisāsu visāradā, dhammacakkam pavattenti loke appaṭivattiyaṃ. Upetā buddhadhammehi aṭṭhārasahi nāyakā, dvattiṃsalakkhaṇūpetā sītyānubyañjanādharā, byāpammā bhayasuppaṇṇā sabbe te munipuñjarā. Buddhā sabbaññuno ete sabbe jinasāvakā jinā, mahāpabhā mahātejā mahāpaññā mahabbalā, mahākāruṇikā dhīrā sabbesānaṃ sukhāvahā. Diṭṭhā laddhā patiṭṭhā ca tāṇā leṇā ca pāṇinaṃ, paṭipannā sahassā saraṇacaritesu sabbā, sabbe te parāyanā tesaṃ sirasā paṭinandāmi, parisuddhaṃ te vacasā manasā ceva vandāmete tathāgate sayane āsane ṭhāne gamane cāpi sabbadā. Sukhā sukhitā rakkhantu buddhā santikarā tuvaṃ, ehi dvāravattiyo santo mutto sabbabhayena ca, sabbarogāvinimutto sabbasantāpavajjito, sabbaveramatikkanto nibbuto ca tuvaṃ bhava. Sabbītiyo vivajjantu sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino cattāro dhammā vaḍḍhanti āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Yatohaṃ bhagini aviyyāya jātiyā jāto nābhijānāmi sañcicca pāṇaṃ jīvitā voropetā, tena saccena sotthi te hotu sotthi gabbhassa. Bojjhaṅgo satisaṅkhāto dhammānaṃ vicayo tathā, viriyaṃ pīti passaddhi bojjhaṅgā ca tathāpare, samādhupekkhabojjhaṅgā sattete sabbadassinā muninā sammadakkhātā bhāvitā bahulīkatā saṃvattanti abhiññāya nibbānāya ca bodhiyā. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekasmiṃ samaye nātho moggallānañca kassapaṃ gilāne dukkhite disvā bojjhaṅge satta desayi. Te ca taṃ abhinanditvā rogā mucciṃsu taṅkhaṇe. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Ekadā dhammarājāpi gelaññenābhipīḷito cundattherena taññeva bhaṇāpetvāna sādaraṃ sammoditvā ca ābādhā tamhā vuṭṭhāsi ṭhānaso. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Pahīnā te ca ābādhā tiṇṇannampi mahesinaṃ maggāhatakilesāva pattānuppattidhammataṃ. Etena saccavajjena sotthi te hotu sabbadā. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ buddhānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ dhammānubhāvena vināsamentu. Yandunnimittaṃ avamaṅgalañca yo cāmanāpo sakuṇassa saddo pāpaggaho dussupinaṃ akantaṃ saṅghānubhāvena vināsamentu. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ. Etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale aparājitapallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo sumuhutto ca suyiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ paṇidhī te padakkhiṇā. maṅgalaṃ. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena hotu te jayamaṅgalaṃ. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ buddhasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ dhammasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Yaṅkiñci ratanaṃ loke vijjati vividhaṃ puthu, ratanaṃ saṅghasamaṃ natthi, tasmā sotthī bhavantu te. Hirikotappasampannā sukkadhammasamāhitā, santo sappurisā loke devadhammāti vuccare. Santi pakkhā apattanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Jayāsanāgatā buddhā jetvā māraṃ savāhanaṃ, catusaccāmatarasaṃ ye piviṃsu narāsabhā. Taṭṭhakārādayo buddhā aṭṭhavīsati nāyakā, sabbe patiṭṭhitā mayhaṃ matthake te munissarā. Sīse patiṭṭhito mayhaṃ buddho dhammo dvilocane, saṅgho patiṭṭhito mayhaṃ ure sabbaguṇākaro. Hadaye me anuruddho sārīputto ca dakkhiṇe, koṇḍañño piṭṭhibhāgasmiṃ moggallāno ca vāmake. Dakkhiṇe savane mayhaṃ āsuṃ ānandarāhulā, kassapo ca mahānāmo ubhāsuṃ vāmasotake. Kesante piṭṭhibhāgasmiṃ suriyo va pabhaṅkaro, nisinno sirisampanno sobhito munipuṅgavo. Kumārakassapo thero mahesī cittavāhako, so mayhaṃ vadane niccaṃ patiṭṭhāsi guṇākaro. Puṇṇo aṅgulimālo ca upālī nandasīvalī, ime pañca mahātherā nalāṭe tilakā mama. Sesāsīti mahātherā jitavanto jinorasā, jalantā sīlatejena aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinānāvarasaṃyutte namatthakārasattevasatto me sakiccena sammāsambuddhapañjare. Vātapittādi sañjātā bāhirajjhattupaddavā, asesā vinayaṃ yantu anantaguṇatejasā. Jinapañjaramajjhamhi viharantaṃ mahītale, sadā pālentu maṃ sabbe te mahāpurisāsabhā. Iccevame rakkho surakkho, buddhānubhāvena jitupaddavo, dhammānubhāvena jitārisaṅgho, saṅghānubhāvena jitantarāyo, carāmi dhammānubhāvapālito ti. Jayapañjarapattarasagāthā likkhitā. Atthi uṇhissavijayo dhammo loke anuttaro, sabbasattahitatthāya taṃ tvaṃ gaṇhāhi devate. Parivajje rājadaṇḍe amanussehi pāvake, byagghe nāge vise bhūte akālamaraṇena ca, sabbasmā maraṇā mutto ṭhapetvā kālamāritaṃ. Tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Suddhasīlaṃ samādāya dhammaṃ sucaritaṃ care, tasseva ānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Likkhitaṃ cintitaṃ pūjaṃ dhāraṇaṃ vācanaṃ garuṃ, paresaṃ desanaṃ sutvā tassa āyu pavaḍḍhati. Sakkatvā buddharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, hitaṃ devamanussānaṃ buddhatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe dukkhā vūpasamentu te. Sakkatvā dhammaratanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, pariḷāhūpasamanaṃ dhammatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe bhayā vūpasamentu te. Sakkatvā saṅgharatanaṃ osathaṃ uttamaṃ varaṃ, āhuneyyaṃ pāhuneyyaṃ saṅghatejena sotthinā, nassantupaddavā sabbe rogā vūpasamentu te. Bhesajjaṃ devamanussānaṃ kaṭukapiṭikaṃ rasaṃ, ambilaṃ lavaṇañceva sabbabhayāni vinassantu. Ekadā vīti cātu pañcasatadinnaṃ, tathā yāva dukkhā vinassantu, jīvitadānaṃ dadantu te. Jīvitadānaṃ dadaṃ tassa āyu vaṇṇaṃ sukhaṃ balaṃ, jīvitadānānubhāvena hotu devo sukhī sadā. Jīvitadānañca yo datvā osathaṃ uttamaṃ varaṃ, sarīradukkhā nāseti bhesajjaṃ dānamuttamaṃ. Tasmā kareyya kalyāṇaṃ nicayaṃ samparāyanaṃ, puññāni paralokasmiṃ patiṭṭhā honti pāṇinā. Iminā jīvitadānena tumhākaṃ kiṃ bhavissati, dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā. Yo so dadāti sakkaccaṃ sīlavantesu dānisu, nānāgandhaṃ varaṃ datvā jīvitadānaṃ mahapphalaṃ, evammahiddhikā esā yadidaṃ puññasampadā, tasmā dhīrā pasāsati paṇḍitā atha puññattāti. Atthi uṇhassa vijayo likkhito. Atthi loke sīlaguṇo saccaṃ soceyyanuddayā, tena saccena Dasete saccabalamavassāya saccakiriyamakā sahaṃ. Santi pakkhā apatanā, santi pādā avañcanā, mātā pitā ca nikkhantā, jātaveda paṭikkama. Saha sacce kate mayhaṃ mahāpajjalito sikhī vajjesi soḷasa karissāmi udakaṃ patvā yathā sikhī saccena me samo natthi, esā me saccapāramīti. Yo so bhagavā samātiṃsapāramī yo pūretvā sabbakilesā bhajjitvā anuttaro sammāsambodhiṃ abhisambuddho devā nāmāhi devo sakkā nāmāti sakko brahmā nāmāti brahmalokā nātho bhāgyavantā iti bhagavati tathāgataṃ so bhagavā itipi arahaṃ arahaṃ vata so bhagavā arahantaṃ saraṇaṃ gacchāmi arahantaṃ sirasā namāmi. Pacchirapakaro so bhagavā itipi sammāsambuddho sammāsambuddho vata so bhagavā sammāsambuddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi sammāsambuddhaṃ sirasā Dutiyo vajirapakaro so bhagavā itipi vijjācaraṇasampanno vijjācaraṇasampanno vata so bhagavā vijjācaraṇasampannaṃ saraṇaṃ gacchāmi vijjācaraṇasampannaṃ sirasā namāmi. Tatiyo vajirapakaro so bhagavā itipi sugato sugato vata so bhagavā saraṇaṃ gacchāmi sugataṃ sirasā namāmi. Catuttho vajirapakaro so bhagavā itipi lokavidū lokavidū vata so bhagavā lokaviduṃ saraṇaṃ gacchāmi lokaviduṃ sirasā namāmi. Pañcamo vajirapakaro so bhagavā itipi anuttaro anuttaro vata so bhagavā anuttaraṃ saraṇaṃ gacchāmi anuttaraṃ sirasā namāmi. Chaṭṭho vajirapakaro so bhagavā itipi purisadammasārathi purisadammasārathi vata so bhagavā purisadammasārathiṃ saraṇaṃ gacchāmi purisadammasārathiṃ sirasā namāmi. Sattamo vajirapakaro so bhagavā itipi satthā devamanussānaṃ satthā devamanussānaṃ vata so bhagavā satthā devamanussānaṃ saraṇaṃ gacchāmi satthānaṃ devamanussānaṃ sirasā namāmi. Aṭṭhamo vajirapakaro so bhagavā itipi buddho buddho vata so bhagavā buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi buddhaṃ sirasā namāmi. Navamo vajirapakaro so bhagavā itipi bhagavā bhagavā vata so bhagavā bhagavantaṃ saraṇaṃ gacchāmi bhagavantaṃ sirasā namāmi. Dasamo vajirapakaro so bhagavā itipi vattaṃ saraṇaṃ gacchāmi vattaṃ sirasā namāmi. Jayapakārapiṭṭhitaṃ siritittimatitejojayasiddhimahiddhimahāguṇāparimitapuññavipākasasamantarāyanivāraṇasamatthassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa dvattiṃsamahāpurisalakkhaṇānubhāvena asītyānubyañjanānubhāvena aṭṭhuttarasatamaṅgalānubhāvena chabbaṇṇaraṃsiyānubhāvena hetuphalaānubhāvena dasapāramitānubhāvena dasaupapāramitānubhāvena dasaparamatthapāramitānubhāvena sīlasamādhipaññānubhāvena buddhānubhāvena dhammānubhāvena saṅghānubhāvena tejānubhāvena iddhānubhāvena balānubhāvena ñeyyadhammānubhāvena caturāsītisahassadhammakkhandhānubhāvena navalokuttaradhammānubhāvena aṭṭhaṅgikadhammānubhāvena aṭṭhasamāpattiyānubhāvena chaḷabhiññānubhāvena catusaccañāṇānubhāvena dasabalañāṇānubhāvena sabbaññutañāṇānubhāvena mettākaruṇāmuditāupekkhānubhāvena sabbaparittānubhāvena ratanattayasaraṇānubhāvena tuyhaṃ sabbarogasokupaddavadukkhadomanassupāyāsā vinassantu, sabbaantarāyāpi vinassantu, sabbasaṅkappā tuyhaṃ samijjhantu, dīghāyukā tuyhaṃ hotu, satavassajīvena samaṅgiko hotu sabbadā. Ākāsapabbatavanabhūmigaṅgā mahāsamuddā ārakkhakā devatā sadā tumhe anurakkhantu. Sukho buddhānaṃ uppādo, sukhā saddhammadesanā, sukhā saṅghassa sāmaggī, samaggānaṃ tapo sukho. Khattiyo seṭṭho janetasmiṃ ye gottapaṭisārino, yo rattimābhāti candimā sannaddho khattiyo tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho ābhāti tejasā. Ārogyamaparamā lābhā santuṭṭhi paramaṃ dhanaṃ vissāsaparamā ñāti nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Vandāmi buddhaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi dhammaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi saṅghaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi upajjhāyācariye sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi kammaṭṭhānaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi ārāme baddhasīmāyaṃ sabbaṃ me dosaṃ khamatha me bhante. Vandāmi cetiyaṃ sabbaṃ sabbaṭṭhānesu patiṭṭhitā sarīradhātu mahābodhiṃ buddharūpaṃ sakalaṃ sadā nāgaloke devaloke brahmaloke jambudīpe laṅkādīpe sarīradhātuyo kesādhātuyo arahantadhātuyo cetiyaṃ gandhakuṭiṃ caturāsītisahasse dhammakkhandhe sabbesaṃ pādacetiyaṃ ahaṃ vandāmi sabbaso. Vandāmi bhante sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante. Mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu sādhu anumodāmi. Siriṃ hotu āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. พระสังฆเจ้าได้จำเริญพระพุทธมนต์ ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร ตามลำพิสดาร เป็นเวลา 1 ชั่วโมงกับ 29 นาที ไหว้สาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ได้โปรยน้ำ โปรยน้ำหอม และโปรยกระดงดอกไม้ ใส่พระพุทธรูปเจ้าพิมพา จะเข้าประเคนเนอะ จะเข้าประเคน ได้ประเคน Mūle sakyānaṃ nandivaḍḍhano, evaṃ tvaṃ vijayo hohi, jayassu jayamaṅgale, aparājitapallaṅke, sīse paṭhavipokkhare, abhiseke sabbabuddhānaṃ, aggappatto pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ, supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ, sukhaṇo sumuhutto ca, suyiṭṭhaṃ brahmacārisu, padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ, vācākammaṃ padakkhiṇaṃ, padakkhiṇaṃ manokammaṃ, paṇidhī te padakkhiṇā, padakkhiṇāni katvāna, labhantatthe padakkhiṇe. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sādhu, sādhu, sādhu. เข้าประเคนเด้อ คุณอัญชนา วิสัตยา ประเคนกันพรุษ คุณธนาธร คุณอิน เจ้าภาพใหญ่ถวาย พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ด็อกเตอร์ คุณนิพา ตรงสาลี ถวายหลวงพ่อวัดสว่างบันเทิง นิสาน้อย อาจารย์กัลยา ทองนาค ถวายวัดสมเด็จอาสภวัน แม่บัวผัน คำพี ถวายวัดตำหนัก อ๋อ ครับ เพิ่นไปสี่คน ต่อไปเขาประเคนรายชื่อ เขาไปเด้อ ขึ้นไปเด้อ แม่อุ้ยคำ พวงดี คุณนายวราพร ใจกล้า โอ้ย กันพระเจ้า กันพระเจ้า คุณอัญจนา วิชสัตยา ถวายกันพระพุทธ คุณธนันท์ ดอนกุลกิจ ถวายท่านเจ้าคุณวัดป่า คุณวิภา ดวงสาลี น้ำบุญมันก็มีแล้วเนอะ แต่ถ้าได้บุญกับน้ำบุญนะครับเนาะ มาหมดนะ คุณวิภา ดวงสาลี วัดสว่างบันเทิง อาจารย์กัลยา ทองนาค วัดสมเด็จอภัสวรรณ แม่บัวบาน คำดี วัดธรรมนิมิตร น้ำบ้านอ้อย โยมเอ้ย เจ้าศรัทธาขึ้นไปเกณฑ์เลย ไปดูข่าวพวกดี คุณนายวราพร ใจกล้า คุณแม่วันเพ็ญ หอมปก คุณวิภา ภาวิดา จากเชียงใหม่ ขึ้นไปเลย คุณอุไร ศรีเพชร ผู้ช่วยสุวรรณตี โอ้ งาม แม่เกียม ยาโพ แม่วิภา ศรีเพชร คุณแม่ปราณี สายจันทร์ คุณแม่สุวารี ดวงคำ พ่อตัน ศรีโรย แม่อนุนี ชัยวงศ์ ยืนขึ้นแล้วครับ มันจะ นั่นน่ะ ก้มอย่าน้อย คุณธีรพงษ์ ไปเลย ชัย ร้อยตำรวจเอกเสรี คุณไฟทอง ศรีวิชัย คุณแม่สมศรี โถงาม คุณแม่สังวาลย์ ธนัญชัย จ่าสิบเอกปนัด คุณนิรุพล ทองพ่อ คุณศัสนี ตานาคา ขึ้นไปลูก คุณพัฒนา คุณโน นี่ไม่เข้าไปได้วะนี่ จอกระจายอ่ะ แถวนี่ คุณยาสุมินทร์ เอวิน คุณแม่จอมดี พันแดง แม่วัฒนา ดวงแก้ว ขอบคุณมาก ขึ้นไปเกณฑ์เลย ประเภทนั้นลงมา มื่อบำเพ็ญเรียบร้อย อาจารย์เกรียงไกร เอาไมค์ถวาย พระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ด็อกเตอร์ จะได้กล่าวสัมโมทนียกถา และขึ้นยถาต่อไป พวกเราประนมมือ ฟังโอวาทธรรมพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณอาจารย์ พระเทพวชิราธิบดี ด็อกเตอร์ เจ้าคณะภาค 6 และ 7 ธรรมยุต เจ้าอาวาสวัดป่าดาราภิรมย์ พระอารามหลวง ประธานสงฆ์ จะได้เมตตาให้โอวาทธรรมพวกเรา ณ บัดนี้ ประนมมือเงียบนะครับ ขอถวายความเคารพต่อพระเถรานุเถระทุกรูป ขอเจริญพรญาติโยมทุกท่าน วันนี้วัดรัตนารามต้นแก้ว โดยท่านพระครูภัทรรัตนาภิรมย์ ท่านอาจารย์ขนอง ได้จัดให้มีพิธีสมโภชเฉลิมฉลองถาวรวัตถุใหม่ ท่านพระครูภัทรรัตนาภิรมย์ อาจารย์ขนองนี้ได้สืบต่อเป็นเจ้าอาวาสต่อจากท่านพระครูปัญญาวชิรธรรม เป็นเวลาหลายปี ได้พัฒนาวัดต้นแก้วนี้ให้เจริญรุ่งเรืองงดงาม สืบต่อจากท่านพระครูซึ่งเป็นอาจารย์ของท่าน ได้ซื้อที่ดินหน้าวัด ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญ เพราะว่าที่ดินนี้จะเป็นสมบัติที่มีค่า ราคามันก็ขึ้นทุกวันทุกวัน ตั้งใจจะใช้เป็นที่สร้างศาลาเสนาสนะสืบต่อไปในอนาคต ครั้งนี้ท่านได้สร้างศาลาปฏิบัติธรรม ก็คงเป็นที่พักของญาติโยมทั้งหลายที่มาถือศีล ท่านพระครูขนองนี้นอกจากจะตั้งใจศึกษาเล่าเรียนพระปริยัติธรรมอบรมพระเณรแล้ว ยังมีใจใฝ่ในวิปัสสนาธุระ ได้ออกเดินธุดงค์เป็นประจำทุกปี ไปศึกษาเล่าเรียนกรรมฐานทั้งภาคกลางทั้งภาคอีสาน เดินดงเดินธุดงค์ทดสอบกำลังจิตกำลังใจ ให้ถึงความอดทน ถึงความเสียสละ ซึ่งเป็นสิ่งที่หายาก ปีที่แล้วได้รับพระราชทานสมณศักดิ์ในพระราชทินนาม ชื่อว่าพระครูภัทรรัตนาภิรมย์ ภัทรแปลว่าเจริญ รัตนานี่น่าจะมาจากคำว่าต้นแก้ว รัตนาราม ภิรมย์ ทำให้วัดรัตนารามต้นแก้วเจริญรุ่งเรืองน่าอยู่นะครับ น่าจะเป็นคำแปลที่พระเจ้า Icchitaṃ patthitaṃ tumhaṃ khippameva samijjhatu, sabbe pūrentu saṅkappā, cando paṇṇaraso yathā, maṇi jotiraso yathā. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Sabbītiyo vivajjantu, sabbarogo vinassatu, mā te bhavatvantarāyo, sukhī dīghāyuko bhava. Abhivādanasīlissa niccaṃ vuḍḍhāpacāyino, cattāro dhammā vaḍḍhanti, āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Ratanattayānubhāvena ratanattayatejasā, dukkharogabhayā verā sokā sattu cupaddavā, anekā antarāyāpi vinassantu asesato. Jayasiddhi dhanaṃ lābhaṃ, sotthi bhāgyaṃ sukhaṃ balaṃ, siri āyu ca vaṇṇo ca, bhogaṃ vuḍḍhī ca yasavā, satavassā ca āyū ca, jīvasiddhī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbabuddhānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbadhammānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Bhavatu sabbamaṅgalaṃ, rakkhantu sabbadevatā, sabbasaṅghānubhāvena sadā sotthī bhavantu te. Sādhu, sādhu, sādhu. วัดกาน้อย พระมหาเถระ มัชฌิมเถระ อนุเถระ พระคุณเจ้าทุกรูป ทั้งอรัญญวาสีวัดป่า คามวาสีวัดบ้าน พร้อมกันนับบัดนี้ Vandāmi bhante, sabbaṃ aparādhaṃ khamatha me bhante, mayā kataṃ puññaṃ sāminā anumoditabbaṃ, sāminā kataṃ puññaṃ mayhaṃ dātabbaṃ. Sādhu, sādhu, anumodāmi. Ko āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ. Sādhu, sādhu, sādhu. Khayo วัดกาน้อย ขึ้นไปรับเอาของกินของทานเน้อ ศรัทธาใครไปเบาไปหนักก็ไปได้ เดี๋ยวเราจะเทศน์ธรรมกันแรก ปฐมสัมโพธิคาถา โดยท่านพระครูจันทสรการ พระอาจารย์โต้ง วัดทุ่งเมืองน้อย ตำบลหนองหาน อำเภอส าย เทศบาลเมืองแม่โจ้ต่อไป โยมวัดกลาง